Evo baš što jutros moja drugarica Niha reče, nekice ovako, ona reče jave ljudi, nema slike, ne znaš mu ni ime, misliš nekice duh javio, znaš ono kao slika nekog mamuta, konja, ne znam ni ja šta, i on kaže još biti sa mnom prijatelj, niti vidiš ime, niti njemu vidiš sliku i ovo ono, znam tako da ti duh priđe u kafani i kaže da se upoznamo, neku kapuljaču nabije, pa odmah mu policiju zovno jebo, ja šta mu drugo zovno, ne bi ga zovno valjda na kafu. E tako ti je to nešto postalo smiješno, valjda ono 100 ljudi, 100 čudi, nema problema. I reče ona, šta me isto od januara ona imala neki post, kaže, evo kaže, neću biti ovdje 10 dana, znaš, otišao sam na skijanje, a dobro, super, otišao si, šta sad najavljuješ, znaš, hoće da kaže, pusti me majke da se malo pofalim ja, znaš, idem vamo, idem tamo i tako, to ti znaš, malo kićenje tuđim imperijem, znaš, to, i mene to malo počelo nervirati, kaže, javljam se s nekog aerodroma, ma nikad čuo za tu zemlju nisi, kamol za aerodrom, pa napiš malo, znaš, to ti je zemlja nastala, raspala se ona, taj aerodrom, lijep je ovako, vidim neki ljudi čudni, ja odmah kužim ljude, snimam i malo se smijem, napraviš neku šegu, a ne, javljam se iz tog aerodroma, pa besplatan onaj Wi-Fi jebi ga, pa znaš, šta sad da radim, hodo malo na Face da kažem, Raj, evo me kaže, sad sam u ovom Sočiju, nisam ni za Soči čuo da nije dobio olimpijadu, kakav Soči po Rusije, ne znam, ko da nisam imao geografije u školi. I ali eto tako ljudi to vole malo, znaš, kao, a ne bi se ovako javio, rekao, gdje šta ima i nešto iskomentarso, Face mu služi za to. A rekao sam Šećerbergu, ako budeš take primao na Face samo da se javljaju, imat ćeš ako sa mnom posla. A eto, ne znam, javio sam se ja njemu, odgovorio nekada, šega je živa, a znaš, nije Engleze, on ne kontaju to, jebi ga, ne zna tu zajebanciju, neku englesku, on samo zna, ja se engleski ne zajebavam. Tako da više ovako malo bacam na Balkan. I znaš šta me još nervira na tome, kad evo kaže, javljam se iz vjetrovitog Čikaga. Pa zna više, i mamuti znaju da je vjetrovit Čikago, jeboga vjetroviti Čikago, iz maglovitog Sarajeva. Ma jok je to baš i onako, nikad magle nije vidjelo. Onda kaže, evo i sunce okupane Kube. Pa jašta će na Kubi sunce i po noći, jebote vruće, ne možeš spavat. Ču jašta je nego sunčana Kuba. Ili šta još ima, ne znam ni ja, kišni London. Joj, to svak zna. Kad krenješ u London, prvo ti je pitanje, majke ti ima ponest 2-3 kišobrana, jer jak je vjetar pa ti jedan polomiti. Joj, umoran sam od toga. Evo, juče jedan baš tako kad sam razmišljao, evo me iz kišnoj Holandije. Joj, kad nisam se log out odmah majke mi moje nikad neću. Malo sam se juče log out. Pa to me tako nervira, ali šta će, Niha, nemoj se ljuti, jebi ga, tako to nema veze, neće valjda to ljudi shvatano da se nešto naljute. Ja više ovo radi komunikacije, da ga sad probudim, da se javi, a Sale se počeo to sa mnom zajebavati. Ma nisam s tobom, kakvi, ja vamo jedan jara, nisam ja s tebe uopšte mislio koji svaki dan na nekom aerodromu, a jo, imaju neki 2 puta dnevno su na aerodromu. Joj, stare mi moje, to malo, ali dobro, haj, nema veze, neće valjda neko zamjeriti, znaš, mi smo stara Face raja, eto toliko, od sad kruh će se prodati, ovi Italijani ga prodaju, jutros čuo sam pravo, haj čao.